El ministerio Jesucristo rompe las cadenas. Presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Uyariychis kunantaj qheshwapi. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta. Mana ñoqawanqa mana imatapis ruwayta atinkichejchu nin Señor Jesucristoqa. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta, atentos. Mana ñoqawanqa mana imatapis ruwayta atinkichejchu nin Señor Jesucristo. Amén, hermanos. Matinkichu nimata ruwayta cuando qan Tata Diosmanta t'aqakunki karunchakapunki. Uyariy kayta, hermano, uyariy kunantaj, uyariy, atento, atento, qheshwapi kajkuna. Mashkha kuti noqanchis a veces allinta qhatikushaspa, allinta sirvikushaspa, qallarinki t'aqakapuyta, qallarinki karunchakapuyta Tata Diosmanta. Kuna noqa tapuriyki qanta, allinchu rishasunki t'aqakusqaykirayku Tata Diosmanta? Pitataj allin rishan? Pitaj makinta wichayman uqhariyman nenqa, pastor, noqa t'aqakurqani grave sumaj ririshawan. Ki pitaj ninman? Nadie. Uva sach'amanta mana uyariychej, uva sach'amanta mana uvasqa nin hermano, sach'amanta t'aqakapun chayqa matinchu poqoyta. Uvasqa nin poqonqa sach'anpi kaspa. Tata Dios kayta uj rijch'anachinata parlarqa uj uva sach'amanta poqonamanta. ¿Sabes ima nintaj? Cuando chay uvas nin chay uvas laqhe t'aqakapun nin chay tallunmanta, mana atenqachu poqoyta chay uvas por cuanto t'aqakapusqanmanta tallunmanta. Y noqanchispis ajinallata. Si ñoqanchis hermano t'aqakapusunchej, pichus karqa chay kawsaj sach'a, chay kawsaj sach'aqa karqa Jesucristo. Y noqanchistaj chayman insertakurqanchis, chayta nerqanki, sonqoypi creeni, simiywantaj runakuna chawpipi sut'inchani, de que qan kasqaykita como el único Salvadorni, kunantaj qhatisqayki, kunantaj sirvisqayki, hamunayki ratukama nerqankichari manachu. Chay momento qan hermano, chay kawsaj sach'aman, chay kawsaj sach'aqa niyta munan Jesucristo, y chayman insertakurqanki. Pi kawsan hermanos? Sutinman. ¿Qué tal hermano cuando kay sach'aman insertarqanki qan chay sach'ata y desq'ajtirarpankitaj? ¿Acaso poqonqachu? Mana poqonqachu. Ajinallataj aqhampis hermano, t'aqakapunki chay Tata Diosmanta, matinkichu nimata ruwayta. Matinkichu hermano nimata ruwayta. Qhasichá kallpayki kanqa, fuerzasniykipis kaypi sumaj kanqa, kay majupis imapis kay, chayqa ma yanapasunqachu. Esos son todo pasajeros. Tata Diosmanta t'aqakuspaqa ni imata ma atinkichu ruwayta. Amén. Cheqamanta nin uva sach'aqa, sach'anmanta nin descascarakapun, mana atenqachu ari poqoyta chay uvasqa. Ajinallatataj uj creyente runapis, mana Jesuswanqa ni imata ari ruwayta atisunchu. Amén, hermanos. Ama qan hermanoy t'aqakuychu Tata Diosmanta. Imataj t'aqasunki Tata Diospaj ñaw qhatikushajtiyki yanninmanta? A veces qani, ¿sabes qué hermana t'aqarqokuni? Haqay hermana lerq'opayarqowan, haqay hermana mama quejaywarqowanchu, haqay hermano malta palarqapuwasqa. Hermano, ajina kajtenqa runallatachu qhatishanki? Manachu rikunkichis Jesucristopis kay jallp'a patapi noqanchis hina aychapi hamurqa? ¿Sí o no? Maypachacha hermano haqay temploman apaykurqanku, kikin sinvergüenzasllataj hermano, profeta Isaías librota haywaykurqanku y paytaj leerqa. Y leespataj paykunaj contrankuta palabra le kasharqa paykunapaj. Y niuj entregakurqankuchu. Niuj Tata Diosman hermanos nerqankuchu ama Diosta, ama Jesusta. Maqaychischu, interitunku enemigos karqanku. Aún qhaqata munarqanku thanqaykuyta. Ninchari Bibliapeqa, si ñoqata nin hermanos, wañuchinawankupaj qhawawarqanku. Ajinallatataj qankunatapis nin hermano, wañuchiyta munaswanqachis. Wañuchiyta mana kunkapichu, wañuchiyta espiritualmente. Ichari manachu? Chayta cuenta qokunayki tiyan. Pillapis hermano runata qatishan, pillapis o hermanitata qatishan, entonces urmanki hermano, estoy más seguro. Pero si qan Jesucristota qatinki hermano, ma urmankichu. Amén hermanos. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Chayrayku kay San Juan hatun kajta kaynin chunka phishqayuq huch'uytaqa nintaq tawamanta hasta suqta ch'inininkama ñawirisunchej. Kay jinata nin Tata Diospa sutinpi, Dios Churik sutinpi y Dios Santo Espíritu sutinpi. Kay jinata nin Tata Diospa palabran. Noqapichus kankichej nin, imaraykuchus noqapis nin qankunapi kani. Ajinata nin, imaynatachus nin ramaqa sach'anmanta mana poqoyta atinchu, mana uva sach'api kasqanrayku. Ajinallatataj qankunapis mana atinkichejchu, manachus nin noqawan kawsankichej chayqa. Kaypi manishanta Jesús, noqa kani chay kawsaj sach'a. Qankunataj nin hermano kankichej chay ramasina, chay tallosina. Y qankunataj kay palabrayta uyarispa noqaman insertakamorqankichej. Y ñoqataj qankunapi kasaj. Y qankunapis chaywanqa noqapi kankichej nin. Mana nin hermano uvasqa poqonqachu, si manachus chay tallun chay tallunman injertasqa kanqa. Ajinatataj nin qankunapis ñoqamanta t'aqakunkichej chayqa, mana atinkichejchu nin ni imata ruwayta, ma atinkichejchu poqoyta. Rikawsan sutinman tukuy puñujkuna t'ajllarikuychej. Asikunaykichej por ahí ninrinman uyarinchu. Pi kawsan hermanos. Así que hermanos, ama noqanchisqa hermano, t'aqakunachu Tata Diosmanta. Amén. Ni hermanoykita ama t'aqakuychu. Ama t'aqakuychu. Ama t'aqakuychu. Ahora tal vez qan kaypi kashanki, pero pastor, noqalla hamuni esposo ima hamunchu. Igual salvacionqa personal. Chaytataq nin iskay kamapi puñushanqanku. Ujnin oqharisqa, ujnin saqesqa kanqa. Pero chaywanqa ama esposoykita qan wasanchaychu, qanqa sigue munakuy, t'aqsapuy, mikhunata hayway. Si payma munanchu, pay problemayuq, mana qanchu problemayki. Amén, hermanos. Fe kawsan. Excelente. Iskay kaq imanintaq. Sichus Jesusmanta t'aqakusun chayqa nin, chay creeq runaqa qallarinqa nin ch'akipuyta. Pichus nin hermano Jesusmanta qallarinqa nin t'aqakuyta. Chay runaqa qallarinqa hermano chay hermanoqa qallarinqa ch'akipuyta. Igualito kaymanta, kay tallomanta. Si kay tallo manaña yakuta ch'onqanchu, hermanos, kay tallo manaña yakuta ch'onqajtintaj, entonces kay t'ikaqa manaña t'ikayta qallarinqachu. Qallarinqa malchitakapuyta diamanta día. Hinaspataj, hermano, qallarinqa ch'akipuyta, ch'akipuspataj qallarinqa, hermano, chay sach'anmanta karunchakapuyta, urmapuyta. Qan ajinatachari karunchakapunki chay Jesucristomanta, Jesucristo karqa chay kawsaj sach'a. Pisimanta, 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 manaña hamunkichu oraj, manaña hamunkichu congregakoj, qallarinki pisimanta, pisimanta ch'akipuyta. Ñawpajpeqa chay ñawpaj asiento ocuparej kanki, kunanqa qhepallapiña tiyashanki. Pocomanta poco ch'akipushanki, sí o no? Laduykipi kajta niy, cierto, kikinpuni. Palapari marq'arikuy, cierto, verdad, verdad. Ajinata runaqa qallarishan ch'akipuyta cuando karunchakapun Jesucristomanta. Amén. Karunchakuspataj imata ruwanqa? Mana kajkunasninta ruwanqa. Chaytataj Tata Dios ima nerqataj? Por cuanto qan noqamanta karunchakusqaykirayku nin, noqa kiki kay yuyayniykita mana kaj yuyayman churaykusqayki, mana kajkuna p'enqay juchasta ruwanaykipaj. Ahora, ¿creenkichu, hermano, Tata Diosmanta t'aqakojkunaqa, hermanos, sumajta kasasqa? No! Warminpa ladonpi uj warmiwantaj chaypi sacando pecho chupeteanarikuspa pasasan. Warmip sikillantaj, ¿no ve? T'aqakun Tata Diosmanta y Tata Diosllataj churaykun sajra yuyayta, chay warmipis uj qhariwan bien pasaririshan, bien chulalla. ¿Sí o no? Uj ratitulla chayqa rinqa. Uj ratitulla chayqa pasanqa. Y q'ayantin minchantintaj kawsayniykiqa astawan kanqa peor. Porque Tata Diosmanta t'aqakuspaqa matinkichu nimata ruwayta. Amén. Pi kawsan? Sutinman? Imanintaj kaypi, hermanos? Uvasqa nin sach'anmanta karunchakapun, ni imapaj sirvinchu. Ajinallataj uj creyente runaqa Jesusmanta t'aqakuspa ni imapaj sirvillantajchu. Qhawarich kay hojata. Urmapunña tallunmanta. Manipi nenqachu. Ay, qué lindo Rosita. Ay, qué lindo Graviela. Manenqachu. Cuando ñapis hojanmanta t'aqakapun. Deprochado. Niña phutikunkichu, verdad? Pichanawan pichaspa basuderoman churanki, hinaspataj kanapunki. Ni imapaj ma sirvinchu. Ajinallataj uj creyente runa warmi Tata Diosmanta t'aqakapun, ch'akipun, ni imapaj ma sirvinkichu. Pero si arrepientekunki, hermano, manaraj Cristo jamusajtin, aún todavía Tata Diosqa atisunkimanraj, hermano, chay salvacionta jaywaykusuyta. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Wow. Imaynata t'ukurinki, a ver, hermano. Kosachu kashasqa t'aqakuy Tata Diosmanta? Mana. Qué interesante. San Juan libropi hatun kaq taqaynin chunka phishqayuq huch'uy taqaynin phishqa. Noqa kani uva sach'aqa nin Jesucristo kayqa. Noqa kani chay uva sach'aqa. Qankunataq ramas kankichej. Pillapis noqapi kajqa, noqa noqataq paypi y paywan ashkhata poqosaj. Mana ñoqawanqa mana imatapis ruwayta atinkichejchu. T'ajllarikuy fuerzawan, fuerzawan. Aleluya. Imaninta Jesús? Noqa kani chay kawsaj sach'a. Qankunataj kankichis nin ramasnin insertasqa noqaman. Noqa qankunapi kawsani, qankunapis noqapi. Qhawarich kay t'ikasta imaynata t'ikarishan, porque yachan yakuta ch'onqasan, verdad? Ajinallataj noqanchispis, hermano, cuando Jesucristopi kasunchej, más ratullaqa awila kutirpankichu. Bibliapi imanintaj, yo mismo rejuveneceré, dice, sí o no. Hay mucha gente me dice, pastor, te estás volviendo más jovencito, ¿qué comes? Me dice, o comes víbora, me dice, no, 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 ¿qué es eso? Es que yo soy servicio para mi Jesucristo. Si Jesucristo munan, astawan jovencituman kutichiwanqa. Qhawari kay t'ikasta, cuando chay yakuta ch'onqanku, paykunaqa qhawari kay jina t'ikarinku. Si ñoqanchispis ajinatachus, hermano, Tata Diosmanta mana t'aqakusunchu, mana karunchakusunchu, ch'onqasunchej chay atiyninta, mana ni jayk'aj fácilmente ch'akinkichu, urmapunkichu. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Pi kawsan? Sutinman. Mashkastaj, hermano, mana t'aqakunkichejchu Tata Diosmanta. Imashkastaj t'aqakunkichej, t'ajllarikuychej. T'aqakuytajpis me importa noqaman. Chayraykuchá Bibliapeqa ninchari, mana ñoqawanqa ni jayk'ajpis poqonqachu. Tanay nanay nay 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 nanay nay nay nanay nay nay. Interesante, ¿sí o no? Jesucristo nisha, mana Jesuswanqa ni jayk'ajpis poqonqachu, pichus Jesuspi kajkuna ashkhasmanta poqonqanku. T'ajllarikuy a iglesia. ¡Qué bandido, pastor! ¿Sabes, Filipenses? Hatun kaj t'akaynin tawa, huch'uy t'aqanintaq chunka kinsayuq imanintaq qhawarichej. Tukuy imata atini ruwayta Jesucristowanqa kay pacha kawsayniypi. Mana Jesuswanqa ni imata atinichu ruwayta kay pachapi. T'ajllarikuy, fuerte aplausos, fuerte, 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 fuerte. Ima nishantaq kaypi apóstol Pablo? Tukuy imata atinki ruwayta kay jallp'apata kawsaypi Jesucristowanqa. Amén. Pero Jesucristomanta t'aqakuspataq ma atinkichu ni imata ruwayta también kay pachapi. ¡Que vive! A su nombre. Ladoykipi kajta ni palabra dado. Munaspa t'aqakuy, pero ma atinki ni ma ruway kay pacha kawsaynikipi. Si qan Jesucristota qhatinki, hermano, kay pacha kawsayniykipi ma t'aqakunkichu. Tukuy imata ruwanki kay pacha kawsayniykipi. Chayta tajcha nerqa Tata Diosqa, mayores cosas ustedes harán porque yo ya no tengo tiempo porque tengo que ir donde mi Padre. Aún mana ruwasqasniyta nin, qankunaqa ruwankichej porque imaraykuchus noqaqa ripunayña kashan maymantachus hamurqani Tataypaj llajtanman nerqa Jesucristo. Mayores cosas ustedes harán. Ama puñuychejchu nichu kamaykipi thasamurqanki machayna qhanqa. Ñoqapis hermano ch'isi puñuniqa las doceta, mana pero hinatachka. Ladoykipi kachani, ama puñuchu hermano, contagiasawanki, la levadura contamina. Qallarikuy makiykiwan. Tukuy imata atinchis Tata Dioswan ruwayta, amén, hermanos. Así que yupaychana wasitapis Tata Dios yanapayninwan ruwarqusunchis, pues, hermanos. Amén. Si qan creenki, hermano, onqoyniyki kay momento sano, libre ripunki. Pi kawsan. Eso. Kinsa kaj imanintaj. Chay creejkuna nin, hermano, runasqa nin t'aqakapunku Jesusmanta. Ruphakapunankupaj nin karunchakapunku. ¿Verdad? Imaynatachus kay hojamanta, kay, kay tallumanta, kay hoja, qhaway kay t'ika t'akakapun, entonces chay t'ikaqa manaña sirvinchu, ninallapajña. Ajinallataj kanqa si qan, hermano, t'aqakapunki Tata Diosmanta. Y nitaj kutirimunkichu chayqa Jesucristoman. Nada más suyasunki, hermano, chay mama qocha. Imanintaj? Mana noqapi kajqa nin, mana jinachu kawsanan jina tiyan. Ch'akipojtintaj nin, chay ramasqa t'aqakapun, ninamantaj enqhaykuyku iq'olachipunku. Eso es cierto. Si uj warmi qhari t'aqakapun Tata Diospaj yanninmanta, y Jesucristo jamunankamataj mana kutirikamunchu, entonces ima suyasunqa? 7 años la gran tribulación. Después de 7 años, waranqa watastawan suyakunayki tiyan. Entonces waranqa más 7 años, 1007 años, chay rajtumanta pacha suyakunayki tiyan, sentenciasqa kanaykipaj maypichus kashan chay azufre. Nina lawray azufrewan, chayman wisch'uyusqa kanqa anticristo y falso profeta y también tukuy pikunachus karunchakurqanku Tata Diosmanta. Yachay kayta, hermano. Pi kawsan sutinman makiykiwan t'ajllarikuy, simiykiwan jatunchay nispa. Aleluya. Jesús kay paqarin nisunki, hermano. Nisunki, kutirimuy noqaman, watejmanta waway nispa. Paytaj samarichisunqa tukuy imachus apashanki chayta. Jeremías jatunkaj taqaynin, 30 ujniyoj, juch'uy taqaynintaj 25 kay jinata nin. Chay sayk'usqasta nin, mana kallpasniyojtapis noqa kutirichisaj. Uyarisajtaj nin, atipachisajtaj. Tukuy jaqay alma sayk'usqas kajkunata. Tal vez qan hermano t'aqakapunki kashanki sayk'usqa. Yachankichu imatachus ruwanaykita. Tata Diospaj wajyasunki kay paqarin nisunki, hamuy waway. Hamuy. Ama niychu pastor, kay problematara solucionarqos chaymanta kutimusaj. Ajina imaynachá kashanki Tata Dios ajina wajyasunki. Mana qan kallpaykiwan atinkichu nimata solucionayta. Es que pastor sentenciaykapuwan. Tata Dios nisunki waway, abogadochu juezchu faltasunki. Noqa kani abogado juez. Justiciata ruwaj cheqa kajwan nisunki. Dejay imaynachá kashanki, ajina hamuy. Tal vez kashanki ekeko hina, pelegrino hina q'epirisqa chay ekeko hina puñunki, chaywan hatarinki. Ay. Ajina nisunki hamuy Tata Dios. Tukuy alma sayk'usqas nisunkichej. Hamuychej noqaman, noqa samarichisqaykichej. Amén. Pitataj a ver allin rin t'aqakuspa Diosmanta? Ni pita, ni wawata, ni joventa, ni maqt'ituta, ni kuraj tatata, ni pita allin risunqachischu Tata Diosmanta t'aqakusqaykichejpi. Ama t'aqakuychischu, hermanosniy. Siguiychej chay kawsaj Tata Diosta. Y kachun kay palabra qankunapaj de bendición. Amén, hermanos. Y kawsan sutinman. Abrazayku, hermanoykita, tukuy, tukuy, abrazayku, abrazayku. Amapuni ni Señormanta t'aqakuychu. Amapuni ni, amapuni hermano. Hermana ni, amapuni t'aqakuychu Tata Diosmanta. Tata Diosmanta t'aqakuspaqa ni, ni qanta ni ñoqata allin riwasunchu. Sinch'ita sayay. Ama runawan qan tropiezakuychu. Si mana pastor kayman qharqoshasunkichu, imajtintaq qan sapitayki qharqokushanki? Ha? Imajtintaq qan runata munashanki qhatiyta? Kanqankupuni wakinkunaqa t'aqaraj. Ovejaqa corralninpi churkita sayan. Sapa corralninpitaj tiyan michejnin. Acaso manachu allinta mikhuchiykichej? Allinchu manachu acaso allinta yachachiykichej? Pitaj kay jinata yachachinman? May chhika runas nirimunku, pastor. Cierto qanqa chujcha puntamanta hasta chaki puntayku yachachimuwayku, pero chaytaqa ni pima yachachinchu. Creenkichu waj iglesiaman rispaqa astawan sumaj yachachisunankuta? Palabraqa ujlla. Y palabramanta parlashayki verso por verso. Mana yuyayniymanta urqhuspachu hermano thawtimushayki. Si ñoqaypata kanqa chayqa prefirieni kamaypi winkukamuyta en vez que runata engañanayta. Amén, hermanos. ¿Acaso chay wakinkuna hinachu nishan? Ay, exageranñata haqay pastorqa. Chaykuna kanku liberalistas. Aychankuman chayan a palabra cuchillo hina t'uqsi, ay nichin. Chari manachu. Pero noqanchista kay palabraqa anki t'uqsiwanchej, pero cheqanchawanchis. Amén. Porque cheqan iglesia, cheqan warmi, cheqan qhari ripuna kashan Jesucristowan. Chay palabrata qankunaman saqeykichis. Amataj kay palabrata despreciaychischu. Si qan uyarimushawanki munasqa kawsaqe, a través kay redes sociales niqta, si qan t'aqakurqanki, kutirimuy Tata Diospaj yanninman. Qan chaypi ñak'arishanki, kutirimuy nisunki Tata Dios, ñoqataj samarichisqayki. Y Tata Dios bendecisunqa. Fuerte aplausos. Kunantaj chay Bibliaykita bolsonniykiman churay, uchay ch'uspitaykiman churay, chay asientosta suq'arquy.